un vídeo! ¡Ah, no jodas! Y yo... ¡Joder! Yo quiero ponerla a esta. ¡Ah, qué frío! ¡No! ¡Julia, ven aquí! ¡Ya, hasta los pies! ¡Oh, ya lo veo! ¿Una foto o un vídeo? ¡Es un vídeo, es un vídeo! ¡Coño, qué frío! Estoy tapando el bolso para que no se moje. No, bolsa. ¡Uy, perdón! Estamos locas, chaval. Tengo secador. Tengo... ¡Ah! Hombre, yo no estoy aquí para ver.